Nyob zoo na, coj peb mus saib ib tug me nyuam tub, nws tuaj poob zoo hauv peb zos no na. Leej twg tu ces tuaj coj na. Ob peb hnub no nws tsis tau noj mov, nws tshaib tshaib plab ces nws mus mob kab pho ces nws noj tsis tau mov, nws yuag yuag tag kev na. Leej twg tus me nyuam ces tuaj coj na, nyob hauv peb lub zos, peb nyob Mws Khun hauv Npab Nas Xais na, nram Phun Xab Aj na. Neeg tuaj saib coob kawg li. Peb tug niam ntxawm los coj, nrog niam ntxawm nyob no, leej twg tus me nyuam ces tuaj coj na. Nws muaj mob plab tag kev ces tus mob tuaj ces nws huam ib tshoj ib tshoj na. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg na, leej twg ib tug me tub tuaj nrog peb nyob ntawm peb lub zos no nws cia li tsis paub mus na ces tam sim no nws mob plab heev na. Leej twg tus no tuaj tos mus na. Nyob rau ntawm peb lub zos Nas Xais Phun Xab Aj Mws Khun na no. Nws tias nws yog me nyuam Hmoob Yaj no tab tsis paub xyov nws nyob qhov twg li. Yog leej twg paub lawm no tuaj tos mus, tam sim no nws mob heev na. Hnub no yog vas thib 7 yom, thib 6 yom, thib 6 lub 10 hli na, xyoo 2020 na. Yog leej twg paub thiab pab share mus kom coob coob leej na, es pom no pab share pais kom nws niam nws txiv coj coj nws mus na. Tam sim no nws yoo mov tau ib vas thiv no nws tsis kam noj mov li na. Mob plab heev li, noj mov rau ces ntuav xwb. Nug seb nws, Nus Xyooj mas Nus Yaj na. Nus Lauj. Nus Lauj nyob qhov twg? Yeej Huam. Nyob Moos Cab. Ob, yog ntawd mas tsis yog tus tod thiab poj los. Ncaj li na. Mob plab kawg li na. Yog tias tus tub loj tag no ces muab xa ntej ces Sawv daws mas tuaj saib coob kawg li na, tab sis tsis paub li. Nws me Hmoob Lauj ha. Nws phob Hmoob Yaj. Nws niam yog nkauj Hmoob Lauj ho nws txiv yog Hmoob Yaj no na. Tus niam ntxawm nkawd coj ntawm tsev no na. Hnub los, nws tias nws me lub npe hu Hnub no na. Yog nkauj Hmoob Lauj na. Paub tus ntawd ces kom nws tuaj coj nws tus me nyuam mob plab. Nag hmo ces nws tsis tau noj mov, nws tshaib tshaib plab, nws pw pug nram ib lub tsev liaj, tus niam ntxawm nkawd nyuam qhuav es los coj nws los ntawm tsev no tag kis no na. Tsis paub li, tam sim no tsis paub tias yog me nyuam nyob qhov twg li na. Leej twg pom daim video no ces yog leej twg tus me nyuam ces hu rau peb lossis tuaj coj nej tus me nyuam na, mob mob plab kawg li. Mob mob plab, mob mob plab es tuaj coj pem kho na. Nws tsis tau noj mov los tau li ib as thiv no na, ces txawm nqa mov rau nws noj, nws noj tsis tau a. Ces thaij li no xwb os, leej twg tus me nyuam ces ho tuaj coj na, leej twg ho pom nws cov txheeb ze, leej twg yog nws cov txheeb ze los ho tuaj coj nws pais na.